Méditation de Reinhard Hirtler. Good morning, good morning, good morning. Bonjour, bonjour, bonjour. Yesterday we talked about how easy it is to fully understand God's will. Nous parlions hier combien il est facile de comprendre entièrement la volonté divine. Allow me to share one more thought here before we go to the next verse that will hopefully help you a lot. Permets-moi ici d'exprimer encore une pensée qui, espérons-le, t'aidera avant de passer au verset suivant. For many years I have made a statement that I think is simple, is easy and yet powerful. Depuis plusieurs années, j'utilise une déclaration qui est, d'après mon opinion, simple et pourtant puissante. If you really are not sure what God wants you to do in a given situation, Si tu es véritablement incertain de ce que Dieu attend de toi en une certaine situation, simply do the most loving thing and you always are going to be in the will of God. alors agis simplement en pensant que Dieu est amour et celui qui est l'amour parfait veut toujours que tu agisses dans l'amour parfait. Remember, God is love and the one who is perfect love will always want you to act in perfect love too. Souviens-toi, Dieu est amour et il veut toujours que tu agisses dans l'amour parfait. And selfishness is never love. It's the opposite. L'égoïsme n'est jamais de l'amour, mais l'opposé. And this is why the Bible is telling us to live for Him and not live for ourselves. C'est pourquoi la Bible nous dit que nous ne devons pas vivre pour lui, que nous devons vivre pour lui et pas pour nous-mêmes. This is this beautiful paradox. When Jesus said the one who will lose his life, he will actually find it, and the one who will try to hold on to it will lose it. Il y a ici ce beau paradoxe. Lorsque Jésus dit « Celui qui veut perdre sa vie la trouvera, mais celui qui y tient fermement la perdra. » People who are so desperate to fight for living their own wills and their own desires and their own ways are never happy. Les gens qui luttent désespérément afin de vivre leur propre volonté, leurs propres vœux et leur propre chemin ne sont jamais heureux. People who've decided to just lose themselves in God's will for their lives and God's purpose are always happy people. Les personnes qui se sont décidées de perdre simplement leur vie pour la volonté et la destinée divine sont toujours des personnes heureuses. Now let's go to verse 18 where the Apostle Paul tells us a very simple truth that has been misapplied by so many Christians. Passons donc au verset 18, où l'apôtre Paul nous partage une vérité très simple, qui est interprétée faussement par beaucoup de chrétiens. He says, and don't get drunk with wine, which is rebellion. Il dit « Et ne vous enivrez pas de vin », ce qui représente la rébellion. The word for rebellion here in the original Greek, it means reckless living. En grec original, ce mot rébellion signifie une vie sans égard et réfléchie. How many Christians have taken this Bible verse and put it into their own cultural context? Tant de chrétiens prennent ce verset dans leur contexte, dans leur propre contexte culturel. And they said, you see, the Bible says that we should not drink. Ils disent, vois-tu, la Bible dit que nous ne devons pas boire de vin. First of all, the Bible is very clear that it is not talking against drinking here. Premièrement, la Bible est très claire, il n'est pas parlé ici au sujet de boire du vin. The Greek word is very clear. There's no misunderstanding in it whatsoever. Le mot grec est très explicite. Il n'y a absolument aucune incompréhension. It says, and don't get drunk, and the Greek word is to be intoxicated. Cela veut dire « et ne vous enivrez pas ». Le mot grec signifie être enivré. So, in my understanding, there is no evidence here that Christians should not drink. D'après ma compréhension, il n'y a ici aucune preuve que les chrétiens n'osent pas boire de vin. What we should not do is drink so much that we do reckless things. That means we don't have control of our actions anymore. Nous ne devons simplement pas boire de façon à ce que nous fassions des choses insensées. Cela veut dire que nous perdions le contrôle de nos actes. Look, alcohol can destroy, but that doesn't mean that alcohol is bad. L'alcool peut détruire, mais cela ne veut pas dire que l'alcool est mauvais. It's the use of alcohol that's the great destruction. C'est l'abus de l'alcool qui est mauvais car il cause de gros dégâts. There are Christians that have absolutely no problem with drinking wine so that they feel a little bit happy. Il y a des chrétiens qui n'ont absolument aucun problème à boire du vin et de s'en trouver un peu joyeux. Everybody must go by their conscience.
Chacun doit agir selon sa propre conscience. I don't like to feel the effect of alcohol. Personnellement, je n'aime pas ressentir les effets de l'alcool. I enjoy a nice glass of wine, but I don't like to feel the effect of alcohol. J'apprécie un bon verre de vin, mais je n'aime pas ressentir les effets de l'alcool. I don't know what I'm saying now can be misunderstood, but you have to be wise enough to judge this rightly. Je sais que ce que je dis maintenant peut être mal compris, mais tu dois être suffisamment intelligent afin de le juger à sa juste valeur. But I do not believe that this Bible verse gives us any reason to say, if you feel a little bit happy when you drink a glass of wine, you've drunk too much and you have sinned. Je ne crois pas que ce verset biblique nous donne une raison de dire « Si tu es un peu joyeux après un verre de vin, tu as trop bu et tu as péché. » If you have full control of your actions and of your words, you have not violated this Bible verse. Si tu as l'entier contrôle sur tes actes et tes paroles, tu n'as pas transgressé ce verset. Because here in the Greek, it's very clear. It says, do not get intoxicated, which is reckless living. That means you now don't live anymore the way you should. Car ici, il est très clair en grec. Il veut dire ne vous enivrez pas, ce qui signifie une vie irréfléchie. Cela veut dire que tu ne vis plus comme tu devrais le vivre. I've always said the answer to abuse is the right use. It's not no use. Je dis toujours, la réponse à l'abus est de l'utiliser correctement et non pas de s'en passer. I've always respected people who have made a decision that I do not want to touch alcohol. I think we have to respect this no matter what culture we are. Je respecte toujours les personnes qui se sont décidées de ne pas boire d'alcool. Je pense que nous devons les respecter, égale la culture à laquelle nous appartenons. We should never put the slightest pressure on people to violate their conscience. Nous ne devrions jamais faire une quelconque pression sur les personnes afin de ne pas blesser ainsi leur conscience. If your conscience doesn't allow you to drink, never touch a drop of alcohol. You must not do that. Si ta conscience ne te permet pas de boire, alors ne touche jamais une goutte d'alcool. Tu n'as pas le droit de le faire. But if you have violated your conscience so much that you don't feel bad when you are drunk, you are actually living in sin. Mais si tu as tant abusé de ta conscience et que tu ne te sentes pas mal étant enivré, alors tu vis dans le péché. Because the Bible says that we must not get intoxicated. Car la Bible dit que nous ne devons pas nous enivrer. So let's take the Bible and the advice of the Apostle Paul for what it is. Don't use alcohol so that you have no control of your words or actions. Prenons alors la Bible et le conseil de l'apôtre Paul pour ce qu'ils sont. Ne t'enivre pas afin de ne plus avoir le contrôle sur tes paroles et tes actes. I always think it's sad when Christians judge one another instead giving each other freedom to live by their conscience. Je trouve toujours très triste lorsque les chrétiens se jugent mutuellement, au lieu de se donner la liberté mutuelle de vivre selon leur conscience. Some are different. Live in freedom, live in peace. Drink if you want to, just never get drunk. And don't drink if you don't want to. Alors, mon cher ami, vis dans la liberté, vis en paix. Bois si tu le veux, mais ne t'enivre jamais. Si tu ne veux pas boire, alors ne bois pas. But do understand one thing. Mais tu comprends ceci. To be intoxicated with alcohol, the Bible says we must not do that. La Bible dit que nous ne devons pas nous enivrer d'alcool. And I will see you tomorrow. À demain.